Nyob zoo tsoom phooj ywg, ntawm no kuv hais txog ib zaj dab neeg los yog tias zaj neej neeg rau peb tau mloog saum huab saum cua no. Zaj dab neeg no muaj lub npe hais tias muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug sib hlub heev, tiam sis tus hluas nraug nyob rau tsua txaij, tus hluas nkauj nyob rau tsua mos. Yog li ntawd tus hluas nraug ntawd nyob deb deb thiaj mus tham tus hluas nkauj yeej nyiam thiab yeej hlub heev. Tus hluas nraug thiaj los tsev tau li ib xyoos ntawd tus hluas nraug mam rov qab mus. Tus hluas nkauj kuj tau tag lub neej txoj sia lawm, tus hluas nraug tsis paub los deb deb. Yog li ntawd, thaum tus hluas nraug rov qab mus ntawd, tus hluas nkauj ntawd twb tuag lawm. Ua dab los hem neeg zej zog heev, neeg zej zog los kuj ntshai ntshai khiav lawm tag thiab tus hluas nraug tsis paub. Tus hluas nraug ntawd thiaj li tau mus tham thiab mus nrog hluas nkauj nyob. Mus txog zej zog nphob xuav tsis muaj ib tug neeg li. Tus hluas nraug thiaj tau nug tus hluas nkauj hais tias, cas es koj niam thiab koj txiv los mus dab tsi tag thiab neeg zej zog pais dab tsi tas lawm? Thaum ntawd tus hluas nkauj teb rau tus hluas nraug hais tias, neeg zej zog pais ua noj haus tag lawm, ho kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus pw tom teb lawm. Yog li ntawd sij hawm ntawd tus hluas nraug nkawd thiaj li nyob yuav tsaus ntuj. Tus hluas nkauj tias kom tus hluas nraug mus rauv taws ua mov rau nkawd noj, tiam sis thaum tus hluas nraug mus txog ntua ntawd, pom qeej thiab duav dai pawg lug xwb, tsis muaj neeg nyob. Yog li ntawd tus hluas nraug no thiaj hais rau tus hluas nkauj hais tias, kuv tuaj deb deb tuaj kuv saib saib, koj twb hlub kuv tiag, koj mus rauv taws ua mov wb noj. Thaum ntawd tus hluas nkauj thiaj li los rauv taws ua mov rau tus hluas nraug, tus hluas nkauj nkawd noj. Rauv taws nyuam qhuav yuav ciaj xwb tus hluas nkauj thiaj li los tshuab taws, tib tshuab tus hluas nraug ntsia, kav ces dhia dawb vog qhov cub tawg plij plej xwb. Rov qab tib tshuab kav dhia dawb vog qhov cub tawg plij plej xwb. Thaum sij hawm thaum tus hluas nraug pom tus hluas nkauj zoo li ntawd lawm, ces tus hluas nraug los yeej ntshai kawg kiag nkaus li. Qhov cub tuag tas lawm, rauv rauv rov qab ciaj, tus hluas nraug thiaj ntsia tus hluas nkauj rov qab tshuab taws dua. Tib tshuab tib tsuag kav thiab tib tsuag ntshav rau lub qhov cub ntawd tuag tag nrho. Tus hluas nraug thiaj ntshai heev ua cas tus nraug tsis dim lawm. Thaum tus hluas nraug pom tus hluas nkauj zaum ntawd tag ces tus hluas nraug khwv tswv yim khiav ntawm tus hluas nkauj los los khiav tsis dim. Ces tus hluas nraug ntawd thiaj li tau hais rau tus hluas nkauj hais tias, koj nyob no kuv mus tso zis los tso wb mam noj mov. Tus hluas nkauj tsis kam, tus hluas nkauj hais rau tus hluas nraug hais tias, koj twb tuaj los koj mus kuv nrog koj mus, koj nyob kuv nrog koj nyob rau tus hluas nraug. Sij hawm ntawd tus hluas nraug los ntshai kawg kiag nkaus li lawm, tus hluas nraug thiaj hais rau tus hluas nkauj hais tias, yog koj ntshai tsam kuv khiav no ces muab kuv txoj hlua no khi koj duav es kuv mus tso zis. Ces ntawd tus hluas nraug tuaj tso zis thiaj muab txoj hlua khi rau tus hluas nkauj tuav ntawm tes rau tus hluas nkauj duav, tus hluas nraug tuaj txog nraum zoov tus hluas nraug thiaj muab khi rau ncej mom kaum. Tus hluas nraug thiaj tau khiav los. Khiav los lawm ntev loo, tus hluas nkauj tos tos tsis pom los tus hluas nkauj rub tawv tawv. Tus hluas nkauj thiaj tias, koj tso zis tag los tsis tau, tso zis tag ces los wb yuav noj mov no rau tus hluas nraug. Ces sij hawm ntawd tus hluas nraug twb los lawm ces tus hluas nkauj hu tsis teb, tus hluas nkauj mam tawm tuaj ces tus hluas nraug twb khiav lawm. Tus hluas nkauj mam tuaj caum, tig loo caum ces tus hluas nkauj caum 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 tus hluas nraug los yuav laib tus hluas nraug tiag tiag ces tus hluas nraug kev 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 los ib hmo nkaus ntawd. Ces tus hluas nkauj yeej hu rawv caum, no tawm rau ib lub zos muaj ib niam txiv nyob tom ntug zos, tus hluas nraug thiaj khiav los nkag plaws rov qab txag. Ces sij hawm ntawd tus ib niam txiv ntawd tsis pom khav thiab ces tsis pom dub lug nkag nram qab txag xwb, ib niam txiv kuj ntshai tau ntshai tus hluas nraug ntawd kawg kiag nkaus thiab. Yog li ntawd sij hawm ntawd tsis muaj teeb nyem ces thiaj li muaj lawv cov teeb ntais ntawv ntawd thiaj li txhuam coj mus saib yog tus hluas nraug. Ces hluas nraug ces twb yuav tuag txog siav txog siav ntshai los ntshai ces quaj li quaj rau ib niam txiv ntawd, thiaj hais rau ib niam txiv hais tias neb tsis pab kuv yog no kuv kawg tuag. Yog li ntawd sij hawm ntawd ib niam txiv thiaj tau nug tus hluas nraug hais tias yog ua li cas koj ho ntshai npaum koj? Kuv tham tau ib tug hluas nkauj nyob rau Tsua Mos, kuv nyob rau Tsua Txaij, kuv tuaj mus tham nws tab sis kuv los ntev ntev tau ib xyoos no. Kuv mam rov qab tuaj mus, kuv los yeej hlub nws, nws yeej hlub kuv heev, kuv mam rov qab tuaj mus nrog nws nyob ua si sib tham. Tiam sis kuv ua lawm ntev ntev, kuv tsis paub tias nws tuag, kuv mus nws tuag lawm, nws ua dab caum kuv, kuv thiaj tuaj khiav ib hmo no los. Yog li ntawd tus hluas nkauj ntawd yeej tsis tso kuv tseg rau kuv los tas zog li, kuv ntshai dhau lawm. Yog li ntawd sij hawm ntawd tus ib niam txiv ntawd tus txiv ntawd kuj txawj khawv koob thiaj li ua khawv koob rau tus hluas nraug ntawd. Tus hluas nraug thiaj tau hais rau tus leej txiv ntawd tias kom rau tus leej txiv ntawd npaj phom pem nyob tom kev tos tus hluas nkauj los lawm. Yog ntawd tus leej txiv thiaj npaj phom nyob tom kev tos tus hluas nkauj thiaj hu hu los tus leej txiv thiaj tua tib phom.